situasi manusia secara garis besar di dalam arat itu. Pada waktu mereka dihadapkan ada yang mencoba untuk berbohong. Kan ada yang mencoba. Tadi umat Nabi ada yang mengatakan majah anamin nadir. Ada yang datang memberi peringatan. Jadi orang yang berjihad dia cuba menyembunyikan niat yang ada di dalam berperang sampai terbunuh di jalan di jalan engkau ya Allah mencari redha engkau orang menuntut ilmu mencoba menyembunyikan dengan mengaku bahwa dia menuntut ilmu menghabiskan harinya untuk menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu karena engkau orang yang berinfak dia sembunyikan di dalam hatinya ria yang sebenarnya menjadi landasan amal. Tapi dia polis di jalan engkau. Itu ketika arat. Ketika dihadapkan. Tapi setelah mereka nanti menerima kitab amal mereka. Berterbangan kitab amal masing-masing akan menyambut kitabnya dari arah yang menentukan nasib mereka. Nah, setelah disuruh melihat kitab itu, hati-hati. Siapa saja kalau dipertanyakan tentang isi catatan amal akan menerima azab. Tapi kalau lain tak dipertanyakan selamat itu. Manukisha onziba kata Nabi. Siapa yang dipertanyakan dimunakasakan Itulah alamat itu. Jadi kok dapat sudah dari kitab tu sudah dicari, ilipek lain nak ditanya-tanya lah aman Tapi siapa saja yang dipertanyakan barang sekian dia lihat perlu diingat. Nah. Jadi setelah seluruhnya dihadapkan al-ar, baru kemudian mereka menerima kitab amal mereka. Nah, baru proses hisap atas amal tersebut. أبينك تكن حساب، يعني كتكن حساب هو إطلاع الله عباده، اطلاع الله عباده على أعمالهم وما جنوه من في الدار الدنيا من تصرفات فعليه أو قوليه أو اعتقاديه خيرا كان أو شرا. yatla'um rabbuhum ala dhalika tafsir. Itu Allah subhanahu wa ta'ala mengungkapkan. Sebagai pemberitahuan kepada hambanya. Atas amal-amal mereka. Dan apa yang telah mereka perbuat di kampung dunia. Atau di atas dunia. Berupa tindakan-tindakan perbuatan. Atau perkataan. Atau keyakinan. Apakah yang baik khairan kana au syarran atau yang buruk dan Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada mereka seluruhnya tafsila secara rinci tidak ada yang luput dari catatan itu tidak ada Itulah hisab. Nah di dalam peristiwa hisab itu Allah subhanahu wa ta'ala Memunculkan, memperlihatkan keutamaan amal-amal orang yang bertakwa Dan bagaimana Terbelakang mereka dan melalui hisap itu Allah ungkapkan skandal-skandal orang yang durhaka dan bagaimana mereka malang melintang tanpa rasa malu melakukan perbuatan itu. Nah jadi orang yang bertekwa. Yang kadang pada kehidupan dunia Kita tidak tahu dia berbuat baik Banyak Tidak ada orang yang sorakkan amal Orang yang durhaka Tidak semua orang pula kita ketahui kedurhakannya Tetapi di Yawmul al Hisab Allah perlihatkan Keutamaan orang yang bertakwa Allah singkapkan Skandal orang yang durhaka itu, di mana ala <tuh> ruusil ashad di hadapan para saksi, jadi berhati-hati. Nah, tidak ada yang bisa menutupi ketika itu, melainkan Allah yang maha menutupi segala sesuatu. Atau makonyo kalau tidak ingin skandal kemaksiatan kita terungkap di hari kiamat, aja nak coklo di dunia ko mengungkapkan aib orang. Di ya, amal yang diperbuat ini bermacam kedudukannya. amal yang diperbuat apabila telah tercatat di malaikat di dalam kitab amal kalau kita mau tahu tentang itu baca surat al-mutaffifin kallaa inna kitabal fujjaari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin terus kitabum merku kitab yang ada nomor-nomornya jadi tidak bisa tidak bisa manusia berkelit kenapa Karena ada kerapian kalau hari ini orang berbicara administrasi, ya. akuntansi dan berbagai macam. Di hari kiamat kitab manusia itu ada rakam, ada nomornya. Jadi tidak sulit untuk menghadirkannya di dalam kitab itu tercatatlah seluruhnya amal perbuatan. Di mana penempatannya? Ada dua kelompok. Ada kitab orang-orang fajir yang durhaka, yang durjana. Dan ada kitab orang-orang abrar. Orang-orang yang baik. Dia nanti akan diterima oleh masing-masing insan. Na kitab al-fujjar ila fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitab marqum. Di mana posisi kitab-kitab orang yang fujjar di sijjin? Berada pada posisi yang rendah. Menunjukkan bahawa catatan amal di situ tidak diredai. Berbeda dengan kitab orang yang baik. Ala inna kitab al aborari la fi berada pada posisi yang tinggi sehingga makhluk-makhluk yang taat senang menyaksikannya. Yashaduhul mukarrabun. Kamu itu dalam surat. Ala inna kitab al-abrar la fi'liyin wa ma adraka ma wa ma adra wa ma adraka ma illiyun terus kitabum merkum. dia sama punya fail masing-masing tetapi posisinya berbeda yang satu tidak nyaman orang memandangnya kenapa Karena ada ibu-ibu dan pensiunan guru tuan jadi guru nak. Kalau dulu ketika main rapor-raporan, sekarang kan entah lihat dojo rapor tidak mudah tahu. Dulu kan rapor kau tidak ada seperti kini. Kalau kini kan rapor kau ado lo pakai bateh tidak boleh di bawah itu. Bagi kalau sekolah awak nak maju. Macam-macam kini. Pendidikan bingung awak. Nah, kalau dulu jadi ini pengalaman saya dulu kalau dalam lokal tua ampe puluh ketika memberi lapor ke membagian rapor sepuluh tersisi itu sepuluh besar itu ha. tampak sewajah wajah ibu guru ke. ketika memacik dan sepuluh ke, cerah wajah ibu guru tadi itu Ketika dan tiga puluh, pulai enam yang bawah letaknya. Nah. Jadi gitulah gambaran. Jadi kitab itu sama-sama punya catatannya jelas, nomornya jelas. Mana dan dan ujari kok enggan malah ikat memandangnya. Kenapa nasib orang itu sudah bisa dibayangkan? Catatan yang ada di dalam itu. Memalukan. Tetapi kitab Al-Abrar. Kitab orang-orang yang baik. Dipandang terus oleh malaikat. Ma ma kitab Al-Merkum. Kitab yang punya nomor-nomornya. Ada tanda-tandanya. Dia tidak akan bercampur catatan amal. Itu yang perlu diingat. Eh, jangan ada pula yang menenggak. Kok salah saya lagi tagih dan catatan nama orang salih. Kawak saya tak bisa. Kalau di dunia orang bisa salah nilai. Saya saya juga punya pengalaman anak saya dulu. Ini maaf tidak semua orang seperti itu. Tapi saya selama mengawal pendidikan anak-anak saya tidak pernah saya ikutkan kursus apapun. Tidak pernah. Biasanya sekolah sorenya ada kursusnya. Ada privatnya. Biasanya begitu. Yang maja privat gurunya itu. satu kali nah, saya bilang, ya ada sekolah sore tambahan khusus. Maka apa yang kena tambahan? Mengulangkan perajalan pagi. Untuk aku nak ulang. Nak ngerti. Saya ngerti. Untuk tu, aku tambah lagi. Akhirnya tak ada yang saya ikutkan. Dan dari kecil saya latih mereka. PR-PR jangan menyusahkan orang tua. Cari sendiri. Kalau terbentur baru bertanya. Karena terlatih begitu dia rajin. Dia begitu dia dapat. PR-nya tak pernah mengikat saya. Tidak pula bundanya. Dia kerjakan sendiri. Nah tentu kita tahu kemampuan anak kita. Ini perkara angka bisa tertukar-tukar. Satu kali terima rapor. Saya sudah tahu ketidaknyamanan gurunya dan sekolah karena anak ini tidak ikut. Nah, sampailah mata suatu pelajaran tertentu, ia jatuhkan nilai anak. Saya minta telefon sama saja telefon tu guru. Saya ingin melihat hasil ujian anak saya. kertas isiannya. Karena saya tidak yakin nilai itu. Saya tahu dia punya potensi dalam pelajaran itu. Dan ketika ditanya dapat dia yakin dapat. Nah, tidak yakin. Saya katakan kalau tidak diperlihatkan ke saya saya kasuskan. Nah, bayangkan. Tak sampai sehari saya tu menelpon. Tak salah bu. Tak salah. Coba nanya nilainya 86. Nilai kawannya nan tadong ke situ jadi 68. Coba yang ini. tak Jangan bayang itu tu di akhirat. Dado ada tu. tu di dunia dan buat model itu. Yang saya bayangkan cobalah. Mungkin karena itu dia takut juga. Karena ketua MUI itu apa Kasuskan dikaduan Ya saya sudah bertekad ketika itu. Kalau tidak dia perlihatkan. Karena itu kan mengecewakan. Mental anak kena jadinya. Jadi muhabah. Ini bagi yang mendidik ya. Muhabah pilih kasih menyebabkan kita tidak adil sebagai pendidik itu berbahaya terhadap anak. Jangan dicoba-coba. Sehingga anak pintar terkadang karena mungkin tidak terlalu kita senangi kemudian dia dizalimi tidak sedikit kadang dia yang trauma karena itu. Nah itulah sebagai pendidik adil saja. Berikan sesuai dengan apa yang dia lakukan dan berhak dia dapat. Itu yang harus dijalankan. Ninda tiba yang ini wajah seram, tiba yang itu wajah semringah. Itu tidak benar. Saya selama jadi dosen kata orang katakan menakutkan. Saya tahu apa yang mereka takutkan. Jadi ada peristiwa satu kali. Ada anak akan seminar, akan ujian akhir, ujian hasil skripsinya. Munakasha. Menangis dia kepada jurusan, membana, masih ada ke jurusan sekarang. Membana. Bo indak jo buya do bu. Sambil menangis. Nah. Andalain salah ndak jo buya. Tapi kata jurusan kalau ini tulisannya skripsi ndak bisa, harus babus risal. Jadi yang mengherankan apa yang dia tangiskan. Dia disampaikan ke jurusan. Anak kau menangis, tidak muah dia juga. Ya. Biasalah. Pas menakasya. Saya paling berat kalau mengagalkan orang. Kalau sudah jadi skripsi. Jangan. Nah, tetapi untuk proposal. Dia ya biasanya ketat jangan sembarangan mengajukan apa yang akan diteliti, yang akan ditulis. Tapi untuk hasil kena waklah setujui itu nanti mah. Persoalannya sebenarnya bukan gagal lagi. Tapi apa? Mungkin ada kurang yang perlu diperbaiki. Cuma ketika skripsi itu sampai di tangan pembimbing, pembimbing tidak boleh hanya membaca judul saja. Jadi memang bahagian demi bahagian itu harus dibaca dan difahami. Kenapa? Jangan sampai suatu saat mahasiswa itu setelah dia jadi pejabat, jadi orang besar, Baca skripsinya, inyonya malu surang membacunya. Sebenarnya itu tujuan. Makanya dia katakan, obayu, oh, bua Rizal ujian. Nah, padahal dia katakan. Dari mulai landasan teori terus pembahasannya dan terusnya kesimpulannya harus saya minta pertanggungjawabannya. Itu nan barek. Padahal setelah dinyatakan lulus, mungkin tidak banyak dosen yang mengatakan. Tadi ma yang apa beri catatan. Kobia, oh, pak? Oke. Okay. Ada referensinya. Tidak pak, aku Kau Kok kitabnya. Cari kau di pustaka, kalau tidak ada, kau berkut tiba ke rumah Pak Salangan. Nah akhirnya setelah dia mengalami itu, baru dia datang ke jurusan. Mokasi lai buya ya bu. Ini kadang cerita yang berkembang. Ini. Jangan sekali-kali. Sebagai seorang pendidik. Kita melakukan tindakan tidak adil terhadap nanti. Kalau memang dia gagal, gagal. Ada dahulu keluarga saya Pesaganan sebenarnya. Nah, datang minta adik saya malah minta dah. Cianumba kodagi C itu, lembok kecil. Tuah tak? Kabat turun jadi D tak jadi minta untuang tu C itu kalau diminta lagi Bisa turun tu kenapa? Karena kalau saya mengangkat nilai mahasiswa dengan pertimbangan tertentu seluruhnya harus dapat tak boleh surang yang lain. Nah di sanalah keadilan. Nah jadi jangan dipertukar-tukarkan orang yang berhak tidak mendapatkan. Orang yang berhak malah tidak diberikan. Orang yang tidak berhak malah yang mendapatkan. Itu berbahaya. Nah lihatlah keadilan yang diperlakukan oleh Allah di hari kiamat. Masing-masing berhak mendapatkan sesuai dengan kualitas dan kapasitas amal. Bahkan malaikat saja sudah bisa memilah mana yang patut mendapat pujian Dipandang dengan rasa senang Dan mana yang mereka tidak menoleh kepada Itulah adil Jadi proses hari kiamat di dalam hisab itu sebenarnya Diceritakan oleh Allah Ada di dalam Al-Quranul Karim dan diberitakan pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada di dalam sunnah. Sebenarnya adalah sebagai panduan bagi kita dalam kehidupan bagaimana memperlakukan hidup ini dengan keadilan yang disuruh oleh syariat kita. Nah, karena itu wahai kaum muslimin, saya mengajak kita semua agar mengimani apa yang terjadi di hari kiamat keadilan yang ditegakkan oleh Allah dalam hisab tadi di dalam ardh dan meyakini bahawa cara-cara yang terambil dari petunjuk itu itulah yang akan membahagiakan kehidupan dunia begitu kita memahami kita imani ini pasti terjadi